Menaiki tangga acara yang selanjutnya, yaitu sambutan-sambutan. Sambutan yang pertama akan disambut langsung oleh Majelis Keluarga Besar Pondok Pesantren Miftahul Ulum Butet Pamekasan, yakni Al-Mukarram Kiai Haji Mukri Fadoli. Kepada beliau, waktu dan tempat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi tafarrada bil izzi wal jalal, wa tawahhada bil kibriya'i wal kamal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina maulana Muhammad al-makhsusi bi asyrafil khisal, al-mu'ayyadi bil ayati wal mu'jizatid dawal, wa ala alihi wa sahbihi khairi sahbi wa afdali al. Sholatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil ma'al. Amma ba'du, ashabal fadilah, para habaib, khususèpon Habib Lutfi bin Yahya, selaku Ketua Thariqah Naqsabandi PBNU, jhughân Habib Zainal Abidin, Ketua Majelis Sholawat Az-Zahir dari Pakalongan, sè bhâdhân kaulâ ta'dhimi sareng bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ majelis keluarga Pondok Pesantren Miftahul Ulum Butet Pamekasan, sè bhâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi, khususèpon pangasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Butet Pamekasan, èngghi ka'dinto Nyai Farida Hifni, sè bhâdhân kaulâ ta'dhimi sareng bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ para santrè, tor ta' loppa jhughân sadhâjâ panitia sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormati. Ta' loppa jhughân Bapak Bupati Pamekasan sè insyaallah bhâkal hadir, sè jhughân bhâdhân kaulâ hormati. Langkong dhimèn ngèrèng areng-sareng mamanjatkan pojhi bân sokkor dâ' hadiratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala attas rahmat, taufik sareng hidayah tor inayaèpon sè ampon èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, sehingga bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa bermuwajahah, bisa aghi-pangghi, bân bisa bersilaturahmi tempat ka'dinto. Dalam rangka malam lepas pisah dan harlah ke-109, kalabân kabâdâ'ân sehat wal afiat, moghâ-moghâ bâdâna papangghiyân bân acara malem mangkèn panèka ngaollèya ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân abhâkta hikmah bân manfaat sè bânnya'. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, sadhâjâ para santrè sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè ka'imma bhâdhân kaulâ èparèngè tugas kaangghuy aparèng sambutan atas nama dari Majelis Keluarga Pondok Pesantren Miftahul Ulum Bedet, sè saèstona bhâdhân kaulâ sabellunna tor-mator parlo ajellassaghi bahwa saèstona bhâdhân kaulâ panèka bânnè majelis dhâri keluarga. Manabi keluarga, èngghi. Manabi majelis, bânnè. Apa napa dhân ghulâ mator sapanèka? Karna dhân ghulâ ampon kèra-kèra kèng sataon ampon memundurkan diri dhâri majelis keluarga. Mon dhân ghulâ ta' endâ' èkoca'è keluarga, tako' ghulâ dhusa ka Pangèran. Karena terus terang saos, mungkin panjhennengngan sadhâjâ ampon ngaghâli bahwa è ka'dinto aropa'aghi patobin dhân ghulâ, pas dhân ghulâ ta' endâ' èkoca'è keluarga, tako' dhân ghulâ dhusa ka Pangèran. Namong dhân ghulâ mundur dhâri kepengurusan majelis keluarga sè ka'imma bânnya' sakalè partanya'an-partanya'an dâ' ka bhâdhân kaulâ. Ghellâ' pagi saos, dhân ghulâ hadir undangan mantan, ghi' bâdâ polè sè atanya ghellâ' panèka. Panjhennengngan pagghun molang ka Bedet, è. Mala kèngèng sataon kamangkèn, bâdâ di antara alumni Pondok Pesantren Bedet, sè ta' parlo dhân ghulâ nyebbhuttaghi nyamana, ta' onèng napa hadir mangkèn napa bhunten. Ma'-semma' ka tèmor Cemanis. Neng undangan apangghi bân dhân ghulâ apolong marèksanè, mungkin onèng jhâ' dhân ghulâ abit ampon ta' abhânto dâ' ka pondok pesantren ka'dinto. Partanya'an, panjhennengngan ponapa ghi' pagghun molang ka Bedet? Dhân ghulâ ajâwâb, dhân ghulâ mangkèn ghi' istirahat. Nèka dhân ghulâ la ropo kabbhi. Salaèn dhâri bânnya' karèpotan. Oh, bhunten, panjhennengngan ka'dinto tamaso' ibnu-ibnin. Wong ghi' mon kadhinèka'anna. Dhân ghulâ ta' mengingkari bahwa dhân ghulâ maso' ibnu-ibnin. Kèng mon coma dhân ghulâ dhibi' nèka la aromasa ropo kabbhi. Rèpot bân dhâng-sabhârâng, sibuk. Salaèn dhâri kasibukan bhâdhân kaulâ, èngghi mungkin bânnya' atanya, "Sibuk bân napa, Kèyaè?" Bhunten, bânnè dhân ghulâ sibuk bân atanè, bhunten. Bânnè sibuk bân adhâghâng, bhunten. Tapè dhân ghulâ sibuk karebbhâ dhibi'. Enca'na kana' mangkèn kardi, karebbhâ dhibi'. Ca'na rèng Jhâbâ sibuk karebbhâ Dewi, ko'. Sibuk rep karebbhâ dhibi'. Di salaèn dhâri panèka, salaèn dhâri la karebbhâ dhân kaulâ sibuk karebbhâ dhibi', jhughân dhân ghulâ nèser dâ' ka orèng sè terro tekka'a hajhât, malè tekka hajhât. Karna bâdâ orèng-orèng sè lakar terro tekka'a hajhât, sè ghulâ tamaso' dhâddhi manè'. Nyamèlè dhâri panèka, dhân ghulâ mondur. Sala ka dhân ghulâ tennang jhughân, ka mereka tennang jhughân. Dhâddhi malè padâ tennang, dhân ghulâ memundurkan diri saos. Dhâddhi panèka alasan dhân ghulâ, bânnè dhân ghulâ saèstona kèng ta' nèser dâ' ka santrè èdinggâllaghi. Bhunten. Saèstona cè' nèserra. Bân cè' èmanna, nambhung iyâ kadhi ponapa jhâreng ghulâ nyamma la seppo can ghellâ' terro tennangnga. Dhâddhi ma'lè padâ tennang, ghulâ tennang, mereka tennang, dhâddhi padâ tennangnga pas nyamana. Sehingga dhân ghulâ memundurkan diri. Panèka ma'lè padâ onèng. Dhâddhi bânnè kèng dhân ghulâ ta' nèser ka santrè bânnè, saèstona cè' nèserra. Ghilâ kadhi ponapa kadhi ka'ènto? Nah, mèla dhâri panèka è dhâlem kasempatan mangkèn, dhân ghulâ manabi salama membantu neng Pondok Pesantren Beddhât aghâdhuwi kasala'an rajâ otabâ kènè', èsengaja otabâ ta' èsengaja, dhân ghulâ dâ' ka para santrè kabbhi jhughân dâ' ka para pengurus, dhân ghulâ mènta'a sapora sè sobung bâtessa. Èngghi jhughân manabi santrè aghâdhuwân sala ka dhân ghulâ, dhân ghulâ membuka pintu selebar-lebarnya kaangghuy nyapora. Istilana kosong-kosong. Adâ' jhung dhusa'an. Hadirin hadirat para santrè sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bhâdhân kaulâ mènangka awakèlè dhâri semua majelis keluarga Pondok Pesantren Miftahul Ulum Beddhât, ngatorraghi mator sakalangkong sè tadâ' bâtessa dâ' ka sadhâjâ panitia, jhughân dâ' ka sadhâjâ pengurus, sadhâjâ asatidz sè ampon akorbhânnaghi tenaga bân pèkkèran, molaè arè-arè bâri'-bâri' kaangghuy mengsukseskan acara è malem mangkèn. Bân jhughân dhân ghulâ ta' loppa mator sakalangkong dâ' ka sadhâjâ para pengurus bân para asatidz, bhâghus sè dhâri dhâlem otabâ sè dhâri lowar, sè ampon membantu jhâlânna pendidikan sè bâdâ è Pondok Pesantren Beddhât ka'ènto. Moghâ-moghâ atas pengorbanan tenaga bân pèkkèran membantu jhâlânna pendidikan sè bâdâ è Pondok Pesantren panèka, salaèn dhâri dhân ghulâ menyampaikan banyak-banyak terima kasih, jhughân namong bisa adu'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ atas perjuangan panjhennengngan sadhâjâ, moghâ-moghâ dhâddhiyâ amal kabhâghusân sè ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân iringan du'a, jazakumullah ahsanal jaza, wa jazakumullah khairan katsira. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin hadirat para santrè sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhân ghulâ ta' jhâng-lanjhâng lèbâr pamator. Namong dhân ghulâ ingin menyampaikan dâ' ka sadhâjâ para santrè. Pepatah Arab sè amonyè, "Utlub uluman wajtahid katsiran." Carilah ilmu dan bersungguh-sungguhlah yang banyak. Artèna ponapa? Èanjurraghi dâ' ka dhân ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy mabânnya' nyarè èlmo, jhâ' buk-tobuk nyarè èlmo, jhâ' ru-kaburu sè ambuwâ dhâri pondhuk pesantren. Bân usaha ongghu, wajtahid katsiran, sopajâ pas semangat, pacè' ongghuna è dhâlem nyarè èlmo. Ma'lè tojjhuwân sè dicita-citakan para santrè bisa tercapai. Jhâ' buk-tobuk, jhâ' ru-kaburu sè ambuwâ dhâri pondhuk pesantren. Terros pelajari ilmu. Enjâ' rèng Madhurâ la patotok ilmu sè bâdâ è pondhuk panèka. Jhâ' ru-kaburu sè abinèya, jhâ' ru-kaburu sè ambuwâ, jhâ' ru-kaburu sè alakowa. Insyaallah, manabi panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi orèng sè alèm, jhâ' kobâtèr. Mungkin urusan binè jhâ' kobâtèr. Insyaallah bhâkal èsarè, ta' osa nyarè, bhunten. Bâdâ hikayah neng naghârâ Hejaz. Naghârâ Hejaz nèka ka bârâ' napa nèka? Ka bârâ' Sampang terros ka bârâ'. Ghulâ dhibi' ta' onèng ka naghârâ Hejaz. Ghân mohè kaya neng naghârâ Hejaz, bâdâ Habib sè asmaèpon Habib Muhammad bin Husain. Panèka orèngnga budhu. Alamar pottrana Habib Muhammad bin Qutban. Akhèrra lamaran panèka ditolak. Karna Syekh Muhammad bin Husain tamaso' rèng budhu, ètolak. Kadhi ponapa saamponna ètolak lamarannèpon, pas adhâbu Syekh Muhammad bin Husain panèka, "Engko' mon ta' kala alèm, engko' pagghun nyarèya èlmo ngajhiyâ ta' ambuwâ." Akhèrèpon justru sè ghellâ' manolak rèng seppona sè paraban panèka Habib Muhammad bin Qutban, akhèrra saamponna Syekh Muhammad bin Husain dhâddhi orèng sè alèm, pas morok, justru Syekh Muhammad bin Qutban noro' ngajhi jhughân. Akhèrra dâ' ka Syekh Muhammad bin Husain panèka. Maksoddhâ ponapa dhâri hikayah panèka? Sampèyan sopajâ para santrè kabbhi jhâ' kecil hati. Mon sampèyan alamar rèng binè' ètolak, jhâ' pas cemas, jhâ' pas putus asa. "Huh, la ka ko' ambuwâ mondhuk," lè jhâ' ghâpanèka. Justru pajhân semangat nyarè èlmo. Pas ngoca' sampèyan, "Engko' mon ta' kala alèm ta' ambuwâ." Sapanèka nyarè èlmo, pateggas, jhâ' gung-tanggung. Bisa panjhennengngan sadhâjâ nèro dâ' ka ghuruna panjhennengngan sadhâjâ, almarhum Kiai Haji Sirajuddin, selaku pendiri Pondok Pesantren Miftahul Ulum Beddhât panèka. Mungkin sabâgiyân ampon bâdâ sè mèreng carèta panèka. Dhimèn saamponna almarhum Kiai Sirajuddin panèka èpaburung dhâri Bhâkala. Kiai Sirajuddin pas adhâbu, pas ka Mekka mondhuk pas adhâbu, "Engko' mon ta' kala bisa morok rèng sa-Madhurâ, ko' ta' molèya." Sèngghâ akhèrra almarhum Kiai Sirajuddin palèman dhâri Mekka. Akhèrra morok neng è Masjid Jami' Pamekasan. Sèngghâ bânnya' dhâri pejabat-pejabat sè ngèrèng ngajhi dâ' ka beliau. Lè panèka dhâddhi conto dâ' ka para santrè. Jhâ' ghun ètolak bhâkala. La pas ambuwâ mondhuk. Dipateggas, "Engko' mon ta' kala alèm, engko' ta' ambuwâ dhâri pondhuk." Sapanèka. Mon ghun putus bhâkal, poko'en alèm, ta' osa nyarè, tapè justru bhâkal èsarè sampèyan. Justru kalabân kaalèman, maka bhâkal nambâi daya jual para santrè. Ijâ rèng mon mangkèn pas laèn. Pas ngoca', "Bila cinta ditolak, maka dukun akan bertindak." Wah, kowa. Masya Allah. La pas putus asa, la ka ko' ambuwâ mondhuk. Dukun sè èsarè. Sampè' ngabi' 10 ta' mandhi. Ta' osa ghâpanèka. La alèm ghâllu. Mon la alèm, ghi' ètolak ka compo' ghulâ. Ghulâ sè nyarèyaghi. Bâjâ kobâtèr, siap. Dhâddhi, kalabân bânnya' èlmo, kalabân alèm, maka bisa nambâi daya jual. Dhâddhi, ta' osa tèr-kobâtèr, santai. Sè penting poko'en la pas semangat sampèyan. Ijâ èngdhing para' notobhân saos, pas pèkkèrra laèn. Abâli enjâ', abâli enjâ', abâli enjâ', bhâi kowa. Abinèya enjâ', abinèya enjâ', abinèya enjâ', bhâi kowa. Lha jhâ' ghâpanèka. Ampon dhâddhi bâliyân sengka ongghu. Engko' bâliyân kodhu abâli. Pateggas sanèka. Karna engko' ghi' budhu. Dâ' remma sèngko' sè dhâddhiyâ orèng sè alèm. Iyâ panèka maksod dhâri ponapa, pepatah ghellâ', "Utlub uluman wajtahid katsiran." Mèla dhâri panèka dhân kaulâ ngajhâk dâ' ka para santrè torè pasemangat, jhâ' dur-kendur è dhâlem nyarè èlmo, paongghuwân, jhâ' sampè' putus asa karna ditolak cinta akadhi sè ècarèta'aghi ghellâ' panèka. Para santrè sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, karna ropana ampon ta' sabbhâr para santrè sè ngantosâ sholawat. Sholawat ponapa pon nyamana la kaloppaè. Sholawat Az-Zahir dhâri Pakalongan panèka ampon siap kaangghuy menghibur para santrè, kaangghuy maèlang kasompegghân, katobugghân è dhâlem nyarè èlmo. Maka samangkèn para santrè bhâkal dihibur kalabân sholawat Az-Zahir dhâri Pakalongan. Bhâdhân kaulâ mengucapkan selamat menikmati. Para santrè sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, saka'ènto kèrana sakadhâr sambutan dhâri kaulâ. Mènangka wakil dhâri majlis keluarga, korang bân lebbina dhân kaulâ nyo'ona sapora. Hadanallah wa iyyakum ajma'in ila siratil mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.